¿Te gusta la Navidad como a mí? Entonces únete a Barbie y sus amigos en esta prepárate para diversión navideña. Estoy tan feliz de que puedas Você gosta de Natal como eu gosto? Então junte-se. Prepare-se para a diversão de Natal. Estou super. O controle remoto do DVD. Do you love Christmas like I do? Then come along and join me and my friends in this heartwarming tale.